28 isifundo noma libalele lima ngokuba usazi isikhathi uNkulunkulu azonisa izulu ngaso noma liyana lima uhlakule ulinde kungonakala ukulimileyo nokuhlakulileyo uboba uyezwa ke ungabe isedeleli salamazwi uboba namahloni ukuhamba ucela ukudla kubantu kanti uNkulunkulu uphile izandla zakho kuba usebenze ngazo ungahamba ucela ngazo ukudla manje ke wena sewahamba ucela ngazo ukudla na usebenzi ngani ngazo bonke abavela pha bayolahlwa igazi labo liyobizwa esandleni sabo liyokubizwa esandleni sikaNkulunkulu ngokuba bamthela ihlazo uNkulunkulu ngokuvilapha kwabo uNkulunkulu baphile izandla zokuba basebenze abasebenzi izandla zabo bazigcinele ukuhamba becela ngazo ukudla bamthela ihlazo uNkulunkulu silandelo sebandla uNkulunkulu namandla wonke yiso abo bonke abamkhonza busisa kuva kwethu namhlanje gcine ngomsa wakho